Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di servis laptop Pinang. Ini ada user mau upgrade SSD ya. Untuk kendalanya harddisknya udah mulai rusak. Ini sentinelnya udah 30% kalau nggak salah sih. Makanya minta di upgrade SSD. Untuk SSD nya ini tipe SATA yang 128 GB. Oke, kita pasang dulu SSD nya. Untuk tipe laptopnya ini HP 14. SSD 128 GB ya. Oke, untuk pemasangan ininya, covernya ya. Oke, setelah terpasang dengan benar, kita pasang SSD nya. Oke, ini sudah terpasang SSD-nya. Untuk harddisknya kita nggak pasang ya, karena maunya CD-ROM-nya biar berfungsi. Jadi kita nggak pakai CD. Oke, kita pasang dulu casing belakangnya. Untuk SSD-nya udah terpasang ya, ini covernya udah terpasang. Selanjutnya kita install Windows dulu. Langsung tekan F9 aja. Oke. Di sini flash disknya sudah kedetek ya. Sampai ngeblur. Kingston ini ya, kita langsung pilih enter. Kita pilih yang 64 bit. Sudah masuk, klik install now.
pakai Windows yang Ultimate aja. Ini klik I accept, next pilih custom. Nah ini SSD nya yang tadi ya, langsung saja klik new, apply, oke. Jangan lupa di format dulu. Oke, setelah selesai kita klik next saja. Oke, tunggu instalasinya sampai selesai. Oke, untuk instalasinya udah mau selesai nih. Oke, udah beres ini ya. Oke. Oke, untuk instalasinya sudah beres ini ya. Beres, oke. Tinggal kita install aplikasi dan drivernya. Mungkin sekian tutorial dari servis laptop Pinang, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.